3, 2, 1, take and cue. Halo Sobat Jurna, kembali lagi saya Bang Al setia menemani Anda dalam my YouTube channel Alda Jurna. Asik-asik, asik banget. Baiklah Sobat Jurna, kali ini kita mau menyaksikan salah satu penampilan peserta yang aku baca di kolom komentar di TikTok dan juga di YouTube itu mengatakan bahwa anak ini adalah anak emasnya Dewan Juri. Kok bisa? Kok bisa kalian berpikiran seperti itu? Langsung saja kita lihat seperti apa sih suaranya anak emas ini menurut para netizen. Langsung saja kita reaction. Ini dia Arbil from Asahan, Sumatera Utara. Let's check it out and let's play. Oh, nyanyi lagu India guys ya. Oke. Aku tahu lagu ini. Ini lagunya Syahrukh Khan. Bukan Syahrukh Khan yang nyanyi sih, tapi di filmnya Kucu Kucu Hotai kalau nggak salah ya. Nyanyikan lagu ini. Ini aku suka nih. Suaranya enak, legit, mantul. Iya enak suaranya guys. Enak suaranya. Jangan salah, ini pasti lagu Indonesia nih jadinya. Yang kayak 7 kata cinta itu kan. Karena sejauh ini aku belum pernah lihat ada yang challenge dengan lagu India full gitu. Oh, musiknya juga musik India. Oke. Atraktif juga anaknya ini ya. Oh, jadi ini alasan kenapa bener lagunya 7 kata cinta. Aduh, nice. 7 kata cinta yang kau ucap masih selalu ku terima. Setia kasih sayang rindu, percaya jujur dan sehati. 7 kata cinta yang kau ucap masih selalu ku terima. Setia kasih sayang Enak loh lagunya. rindu, percaya jujur dan sehati. 7 kata cinta yang kau ucap. Aduh, cengko akil balik mulai muncul nih guys ya dari Arbil Asahan. Jadi aku tahu kenapa ini anak jadi anak emas ya, bukan anak emasnya Dewan Juri guys. Ini sebenarnya jadi anak emasnya Indosiar. Karena packagingnya guys ya, jadi dia itu entertaining banget. Lihat nih gerakannya tuh. Dia mampu menjadi pusat perhatian. Ini guys, ada beberapa poin yang saya dapat. Selain dia ganteng juga, suaranya bagus. Cengko akil balik itu nggak sangat nyata. Dan juga koreografinya keren banget. Oh. Kau mengatakan kata cinta di sini atau idara sanam. Keren. Kahe di panas apna sika jaye hum tere baaton mein mar jaye hum tujhe dikha to idara sanam. Oh.
kamari kamara gelisah Rere mama papa di papa di papa di Wow, keren. Bisa kayak gitu ya jadinya. Gila, emang anak ini layak banget jadi artis, guys. Lihat. Aduh. Oh. Tuh. Nari aja dia aduh, ini kayak ala-ala boyband asal Korea, guys. Biar apa pun terjadi, Wow. Ini anaknya siapa sih? Coachingnya siapa? Selfie. Yang kau pinta pasti ku sediakan bersama kasih yang pernah kau, bersama kasih yang pernah kau curahkan kamu pintaku. Oh. Kau ku kecewakan. Oh, anaknya Meli. Keren. Cinta yang kau ucap masih selalu ku teringat. Setia kasih sayang rindu, percaya jujur dan sehati. Wow, ada gazalnya gitu. Kasih sayang rindu, percaya jujur dan sehati. Setia kasih sayang percaya jujur dan sehati. Tujuh dengan cinta yang kau ucap. Aduh, keren banget Arbil Asahan. Inilah yang aku bilang, guys, ya. Kenapa dia bisa jadi anak emas? Mohon maaf banget aku bilang karena memang ya dia ini packaging artis dari artis untuk kebutuhan televisi, dia dapat banget. Entertainer banget dia ini. Selain wajahnya udah ganteng, suaranya udah lembut bagus, gerakan koreografinya bagus, attitude-nya juga bagus, sopan anaknya kelihatan. Apalagi multi talenta, udah paling disuka sama Indosiar. Nah, satu lagi nih yang aku perhatikan ya, setiap pengumuman voting tertinggi itu selalu Arbil yang di atas, guys. Walaupun memang dia jarang mendapatkan kayak The Boss, The Sultan, jarang, sekali-kali doang. Tapi ya fansnya itu dari semua kalangan gitu, untuk nge-push, berikan vote kepada Arbil sehingga dia posisi atas terus gitu. Walaupun di ending-ending acara dia turun. Tapi memang aku akui ini anak, strateginya dalam berkompetisi itu bagus. Dia mempertahankan itu dan dia juga nggak pernah langsung penampilannya langsung drop, selalu bagus-bagus kok. Selalu bagus, tiap minggu lagi bagus lagi nih. Nah, ini dia nih. Kenapa disebut anak emas? Karena memang dia layak banget untuk masuk di top 5, guys. Entah nanti di top 4 apakah dia masih bagus atau enggak ya. Tapi saya yakin ya anak jangan masuk di grand final, guys ya. Waduh, jangan dianggap receh juga nih ya si Arbil. Kayaknya orang-orang Asahan belum keluar nih sultan-sultannya untuk nge-boom voting gitu ya. Karena yang aku lihat di Dangdut Academy ini, tahun ini itu lebih ke Dangdut Academy yang mempertahankan ego nama daerah masing-masing. Misalnya nih Asahan, ditambah lagi ada dari Pamekasan, ada dari Sidrap, ada dari Bone Bolango, ada dari Bogor, Tangerang, ada dari Cirebon. Ya, nah itu mereka
saling mempertahankan ego, mempertahankan eksistensi nama daerahnya, sehingga ya sultan-sultan dari asal mereka itu lebih ke mempertahankan itu untuk ngevote. Beda nih yang saya lihat sama Arbil nih. Kayaknya Arbil dari semua kalangan ngevote dia sampai dia berada di posisi pertama terus. Gitu loh. Baik Sobat Jurnal, terima kasih banyak sudah menonton reactionnya Bang Al. Kalau kalian punya unek-unek atau juga komentar yang lain, silahkan komen di bawah. Nah, kita berdiskusi aja di bawah ya. Dan jangan lupa yang baru bergabung, subscribe my YouTube channel, klik like, comment, dan share ke teman-teman kalian biar kita sama-sama di sini seru-seruan mereaction penampilan dari salah satunya Arbil from Asahan dan juga peserta Dangdut Akademia Indosiar season ke-7 lainnya. Saya Bang Al pamit, see you next video and bye-bye.